Tudu bon? Bu sta dretu? Nhos dixi-m el son la un pokinhu. Oh, ko txora nau. Abo oji bu dia, bu ta txora? Hum? Ko txora nau. Bon, minis, N ta pidi nhos ki nhos djuda-m kanta-l parabéns, pamodi el merese, ka simé? Nton nu kumesa. Un, dos, tres. Parabéns a você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para a menina Isis, uma salva de palmas, tenha tudo de bom que a vida contém, tenha muita saúde e os amigos também. Parabéns, felicidades, tudo de bom e de melhor na data querida, que vida proporcionou suas coisas sábias e maravilhosas, que tornou uma menina inteligente e cheia de vida, ka simé? Mas também Isis, N kre pa flaba mi, si bu sabe go ken ki manda-m pa N traze-u es pikenu mimu. Não. Mas aproveitando, mamá, dá-lhe um abraço, ka simé? Isis, bu sabe fla un go é ka mamá. Ok, é un tiu ki ka ta sta li na Kabu Verdi. Talvês pa indikason ki el da nhos é más apegadu. Ka ta konsigi? Izatamenti! Mas tanbê, bu tiu Kevin faze un testu tãu maravilhozu pa N leu el. N pode lê? El fla si, Na un dia sima kel-li, no dia 13 di nuvenbru di 2009, bu txiga na nos vida kómu un prizenti pa tudu nos família. É un troféu pa bu pai i pa bu mãe. Isis Rafaela Mascarenhas Ribeiro. Até oji N ta lenbra di bu vós, bebezinha ta prende txoma bu nómi konplétu i kada tentativa bu ta traba nos txeu rizada. Na forma tãu lindu ki éra di odja-u ta prende primeras palavras, oji bu sta torna un mosinha ki ta kontinua sénpri ta da-nu txeu alegria. Felisidadis, sénpri ta dexa-m ku txeu sodadi di bu prizensa i abrasu. N ta pidi Deus na séu pa ilumina-u sénpri bu kaminhu i ki tudu ses anjus akonpanha-u i mostra-u sénpri u ladu ben i belu des mundu. Kontinua ta ser es pisoa maravilhoza, intilijenti, meiga i karinhoza ku nos tudu. Isis Rafaela. Axu ki dja bu sabe ami é kenha ki sta skrebe es mensajen li. I mesmu lonji N ka pudia dexaba es data ispisial pasa en branku. Nu sta nu ta amau txeu, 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 nha subrinha linda. Bu é txeu inpurtanti pa nos i na nos vida. Torna más belu ku bu nascimentu. Konta senpri ku bu tiu Kevin ki tantu ta amau. Beijus grandi i nunka ka bu skese u tãu ispisial ki bo é, nha minininha. Isis, ka bu txora. Ago bu tene algun kuza di fla bu tiu Kevin? Bu tiu faze uma testãu, bu ta fla so obrigada. Não. Fla bu tiu un kuzinha sabi tanbe, bu tiu fla ma el ta amau. Exatamente.